Kuphinde kwarhaxwa kwasweleka omny'umfundi kodwa kweli ityeli lomfundi ebequbha kwiSwimming pool ekwihostele yesikolo esiseMagaliesburg. U-Keamogetswe Seboko oneminyaka elishumi ufunyenwe eswelekile kwiqula elikwihostele yesikolo ngolwesithathu. Esi sisiganeko sesibini ukwenzeka emva kweso esenzeke kumfundi wesikolo samakhwenkwe saseParktown eRhawutini ngexesha bebekwinkampu yesikolo eBrits. Ezindaba zingothusa nawuphina umzali. uTiny Seboko ubalisa ngendlela achazelwe ngayo inqununu yesikolo indaba zokusweleka konyana wakhe. They just said he drowned, and I asked, wasn't there anybody there taking care of kids drowning? I mean, kids swimming. They said there was a caretaker by the pool taking care of the kids, which I don't understand because I would think there's supposed to be a swimming instructor or a lifeguard. And apparently there were 60 kids in the pool. How does one child drown without anyone seeing anything? Ezindaba ziye zamothusa nanjengoko besazi ukuba unyana wakhe uKeamogetswe uyakwazi ukuqubha. Keamogetswe could swim. He could swim very well. So I would say from the age of 5 he's been swimming. So there's no way that he could have drowned. And the bruises that he had, how does somebody have bruises on his lip, neck and back of on his back and then he drowned? So, I mean, his underwear was off. If somebody drowns, how do you lose underpants? I bought them, I know they were very tight. And the marks that he had, where are they coming from? Isebe lezemfundo eGauteng livakalise ukudana nanjengoko ezizikolo zimbini zingalichazelanga ngokukhawuleza ngezisiganeko zokurhaxwa kwabafundi. Ngolwesithathu Enoch obeneminyaka elishumi uye walahleka ngethuba kwinkampu yesikolo eMntla-Ntshona. Umzimba wakhe uye wafunyanwa ngolwesihlanu, ukanti umphathiswa wezemfundo kweliphondo umnumzana Phanyaza Lisufi uza kundwendwela usapho lakwaSeboko ngomso. Kungoku nje amapolisa avule uphando.